Usangenza isilima wenkosi. Bekumnandi, you loved it. Ubethe uzoyima yonke lento wamnyeka wazenzela lapha stage. Ambush the press, baby uzibonele nawe. Angithandi drama mina. Okay, tshela mina. Ufuna ngiliwe nje phambi Yazi ngifunayo. Angifuni indoda weak, engana spine. Ayikofela into esho njengamanje. Ufuna namhlanje lelo gama? Iphitheli yona? Ife. Ngizela ekhaya nginenhloso ukuthi sizobungaza mina nawe. Bungaza umsangano. Obuya sizobungazwa. Mase ngitshela ukuthi uyikhiphe la tick line, iline up. Yansi ngithini? Ngiyakwazi bibi abantu bathenga ama-ticket because of her. Ngakwazi. So ngamele ukuthi usave ibrand yakho nokuthi save thina bonkosi. Akuyona. Ile nto ngitshela yona. Angishonga njalo baby, angishonga njalo. Yazi ayengithuke ukuthi ubuleli khona kula tick line lapha nizolo ebusuku. Ni celebrate le achievement ngiyana yenu lenukayo. Please don't do this ngicela. Uyanginyanyisa bonkosi. Uthi ufuna wakhe legacy wena. Integrity ayazi. Awuyazi integrity wena. Into onganayo. Singisola lo singangifakele le ring yakini passion. Babe. Oy. Hey ngine mama. What? Then, dumelang hleng. Dumela. Baisane ba rona ba mantswami Lodi. Hello Maruna. Dumela. Ba superstar. Hleng, ne re tlile mona le o se meriti ne re kopa hleng ngwana mmela ka ba ticket ngana tse pedi fela tsa spare. Re tsebo ya thoma ne le ona Maruna. Look at God. Aba hopola nana re lla mo ba tshega ba tlala music wa rona. Hayi modimo tla o hambola mekete. Au mawenza hle. Ene le phoso nempa ke thabile fela ngwana mme. Hape mmino motho no monate ka le thabo la hao. La ile re ba lwe bestrata se ba utlwa music wa ngwana ka for free. Stapia rella. E kananyana mawenza ke ona ka ntsa ngontsha puo tse mpe. Ha ka le nyana inyane yo e se di heleng. Hlewe. Hayi miriting am sadi. Hao ba tsweng ithutang ho spender. Ithute ha ba tla ntse nice mo life le ntsendi card tsa ona le swiping. Hao O tereletsa asmeriting bona ke tla bona gore a bana le di-complimentary tickets and then maybe ke tla lefa tsone. no fela ke a o kopa o ska ba etsa poso wa di feno mmao wa motseba ke motho a jwang. Ke appreciate the support a lona. Bye. Thank you. Ha re tsamaya. Yo, emme o pele mpe motelo.